Það er satt bara því. Hæ? Hæ? Stæði spýtt við. Þetta er þetta ekki. Ísta, trási. Metall. Metall, hæ? Hvað ég maður? Hvað ég maður? На то реагую, а? То е парче фибула, нещо есть. Има неки радвич. Може и фибула. А шта е то? Бронза. Бронза? Да. Да, бронза, предмет фибула. Камо да види? Чекай, само да забележим оде да се може датира. Видите што има платино, Павло. Да, зеленото. Зелено. И што тоа може да биде? Педија. Тоа археологија сам, само радник од нив. Фибла, шнала. За да, нешто е. Педија чија. За воз, за гардероб, за нешто. Кем брат ми е тоа? Педио. Има шнала. Држи Борис. Камо што покажа? Минус 66, тоа е метал. Кад само минус, а кад само плюс. Па не могу да радим, а ме не даваю. Кво не дава? Не ги ми дал детектора, шо ми не дал. Па да ти зоме се ио шо? Ама он ради. Ајде види. Минус 94. Минус 61. 61. Имаш да не налазиш? Това е минус он. А да, имам и вкусно. А ове цеви, шта е то? Струјни вод. Хм? Да, колони. Струј. Струј, а? А, свејскиде вод. За... Значи, тоа ако нива. Тоа е у новије време? Да, ја. А ово е врато телефонски гјавот.